Мин 1924 сыллаахха төрөөбүтүм, от ыйын 22 күнүгэр төрөөбүтүм. Былыргылыгынан хара, билиҥҥилиинэн тыыллымаҕа төрөөбүтүм. Түөрт оҕо тулаайах хаалбыппыт, дьоннорбут өлбүттэрэ, ордук кыра эрдэхпитинэ. Онон аймахтарбыт устун өҥөн сылдьыбыппыт. Комсомольскай мобилизациянан хоту, хоту барбытым ырып, хоту миигин Быыкабыскай ырыып заводка тиэрдибиттэрэ. Уонна онно мин үс сыл сылдьыбытым, балыктаабытым. Балыктаабытым араҥастааҕынан, мыыс мастааҕынан, улахан арыынан ордук ордук Дьэ уонна тугу этиэхпиний, ону барыта учаастактан көһө көһө сылдьар этибит ордук. Үрдүн алта сыллаахха кэлэммин Газбаҥҥа Газбан отделениетигэр Майаҕа үлэҕэ киирбитим. Онно рядовой бухгалтертан тиийэ кэлин бүтүөхпэр дылы главнай бухгалтерга тиийэ үлэлээбитим. Ордук Майаҕа үлэлээн бараммын дэби наһаа үлэлээҕин иһин Чурапчыга бара сылдьыбытым. Эмиэ онно онно бараммын эмиэ главнай бухгалтерынан үлэлээбитим. Оттон Майа Госбаана нагрузката наһаа улахан этэ, таах түүннэри үлэлиир буоларбыт. Ордук эдэрдэр өттүн бэйэҕитин харыстанан уопсайынан физическэй үлэни үлэлээн физическэй үлэ киһиэхэ туһалаах онон үчүгэйдик кыра доруобуйаҕа хаалар гына үчүгэйдик үлэлээн физическэй үлэни үлэлиир үлэлиир үчүгэй ээ ол бэйэҕэ туһалаах хайаан даҕаны ээ уонна тугунуохпунуй уһун үйэлэнэн бу баччааҥҥа дылы олоробун.